Helo a chroeso i'r fideo yma ar gyfer TGAU Sbaeneg. Heddiw byddem yn canolbwyntio ar y berf mynd. Los objetivos, so dyma'r nodau am heddiw. Vamos a repasar el verbo ir en el presente, en el futuro simple y el futuro próximo y en el pasado pretérito. Felly, heddiw ni'n mynd i edrych at y berf ir, sef mynd, yn Sbaeneg, yn yr amser presennol, yn y dyfodol ac yn y gorffennol. Mae'n berf really defnyddiol sy'n gallu helpu chi creu brawddegau ym mhob thema yn y TGAU Sbaeneg. Felly, os chi'n dysgu fe'n dda, mae'r un o'r berfau mwy defnyddiol i'ch helpu chi fod yn llwyddiannus yn yr arholiad TGAU Sbaeneg. Mae llawer o amserau yn Sbaeneg, ond does dim rhaid i chi dysgu nhw i'r gyd ar hyn o bryd. Yn y dyfodol efallai os chi'n parhau i astudio Sbaeneg gwych, ond am y TGAU, mae rhaid i chi dysgu a defnyddio el presente, so yr amser presennol, el pretérito, el imperfecto, so mae'r amser gorffennol ac amherffaith, a wedyn el futuro, so y dyfodol yn Sbaeneg. Mae dwy ffordd i defnyddio y dyfodol, so byddwn ni'n edrych at y dau ffordd heddiw. Felly, os ni'n dechrau gyda ir en el presente, felly mynd yn yr amser presennol. So, dwi wedi rhoi y rhagenwau yn llwyd oherwydd, fel dwi'n siŵr chi'n gwybod nawr, chi'n gallu defnyddio rhagenwau yn Sbaeneg, ond does dim rhaid i chi. Weithiau, os mae'n amlwg beth ydych chi'n siarad am o pwy sy'n siarad yn y brawddeg, does dim rhaid i chi defnyddio y rhagenw. Por ejemplo, os dwi'n dweud boi a la escuela. Boi a la escuela yw dwi'n mynd i'r ysgol. Does dim rhaid i fi defnyddio boi a la escuela, oherwydd mae boi yn dangos ni bod mae fi sy'n siarad. Iawn? Mae fel yn Gymraeg, os dwi'n dweud darllenais llyfr, ni'n gwybod bod mae fi sydd wedi darllen y llyfr. Does dim rhaid i fi defnyddio darllenais i, does dim angen defnyddio y fi oherwydd mae ais ar y diwedd o darllenais yn dangos pwy oedd yn siarad yn y brawddeg. Ac fel arfer mae'n yr un peth yn Sbaeneg. Os chi'n siarad am, por ejemplo, rhywun fel brawd neu chwaer neu ffrind, a chi moyn dweud mae fe yn mynd i'r cinema, ond mae hi yn mynd i'r gym, por ejemplo, chi'n gallu defnyddio eli eia mwyn dangos yn penodol am pwy ti'n siarad neu pwy wnaeth rhywbeth. Okay, so chi'n gallu defnyddio nhw. So, basically, mae rhaid i chi defnyddio yr berf yma ir yn yr amser presennol. Mae'n really defnyddiol. So, mae gennym ni boi, bas, ba, vamos, bais, ban. So, fel chi'n gallu gweld, mae llawer o repetition, ailadrodd, gyda berfau. So, basically, mae'n boi, bas, ba, vamos, bais, ban. Okay? Oherwydd, os chi'n gallu cofio beth yw el a eios, chi'n gallu cofio y gweddill. Okay? So, dyma ir en el amser presente. So, byddwn ni'n symud ymlaen naw. Ir en el pasado, so mynd yn yr amser gorffennol. Unwaith eto, mae'r ragenwau yn llwyd, a wedyn mae gennym ni fwy, es i, fuiste, es ti, fwe yw aeth aeth hi, neu eithoch chi, yn unigol. A wedyn nosotros fuimos, so fuimos yw aethon ni. Fuisteis yw fel aethoch chi, ond mewn ffordd anffurfiol. Fueron yw aethon nhw, neu aethoch chi yn y lluosog. Iawn?
So, por ejemplo, fui al colegio ayer, es i'r ysgol ddoe, neu yo fui al colegio ayer, es i'r ysgol. So, chi'n gallu defnyddio yo, ond does dim rhaid i chi defnyddio fe. Yn cofiwch, mwyn cael mwy na yn yr arholiad, mae rhaid i chi siarad ac ysgrifennu yn yr amser gorffennol, presennol a dyfodol. So mae'n bwysig i defnyddio amrywiaeth o amserau. Wedyn, ir yn el futuro simple, so mynd yn yr dyfodol. So mae gen ni ire, byddai'n mynd, iras, bydda ti'n mynd, ira yw bydd neu chi yn mynd. Iremos yw byddwn ni'n mynd, ireis yw byddwch chi'n mynd, anffurfiol, a'n iran yw byddwn nhw'n mynd, neu byddwch chi'n mynd yn y lluosog. Por ejemplo, iremos a España en el verano. So, byddwn ni'n mynd i Sbaen yn yr haf, por ejemplo. Okay? A wedyn, ir en el futuro próximo. So, el futuro próximo yw dyfodol agos. So, basically, beth ti'n mynd i gwneud. Ac dwi'n credu mae'n siŵr o fod yn hawsach na el futuro simple. Okay? So, os chi'n gallu cofio y berf ir yn yr amser presennol, wel mae'n yn union yr un peth. Mae'n boi, bas, ba, bamos, bais, ei ban. Ond wedyn, chi'n defnyddio a wedyn berf. Okay? So, por ejemplo, ba a comer yw o el ba a comer, mae e'n mynd i bwyta. Ban a beber agua, mae nhw'n mynd i yfed dŵr. Boi a estudiar Espanyol, dwi'n mynd i astudio Sbaeneg. Okay? So mae'n siŵr o fod y ffordd hawsach i defnyddio yr amser dyfodol yn Sbaeneg. Okay? So just dysgu y berf ir yn el presente a wedyn dilyn gan a plus infinitivo a chi'n cael yr amser dyfodol. Iawn? Okay. So, cofiwch naw, mae rhaid i chi defnyddio pob amser yn arholiad, y presennol, y gorffennol ac yr dyfodol. So, por ejemplo, boi. Boi al cine esta noche, dwi'n mynd i'r cinema heno. Boi al colegio ahora, dwi'n mynd i'r ysgol nawr. Wedyn, gorffennol, fui. Fui a Barcelona el año pasado. So, es i'r Sbaen o Barcelona blwyddyn diwethaf. A wedyn futuro, aidha boi a ir. So, boi a ir al cine, dwi'n mynd i fynd i'r cinema, neu, a byddai'n dangos chi yr un arall am y dyfodol nawr. Iba yw el imperfecto, amherffaith. So, iba yw roeddwn ni'n mynd i. So, iba a la esgwela roeddwn ni'n mynd i'r ysgol. Efallai pan rhywbeth digwyddodd, na mae'n gallu fod yn roeddwn ni arfer mynd i'r ysgol. Por ejemplo, iba a la escuela primaria Rosavan, por ejemplo. Roeddwn ni arfer mynd i'r ysgol gynradd. So chi'n gallu defnyddio hynny. And then el futuro, ire, byddai'n mynd. So, ire a los Estados Unidos. Byddai'n mynd i'r USA, okay, en el futuro, yn y dyfodol. A hefyd, mae gennym ni iria, sef yr amodol, conditional tense, byddwn ni'n mynd. So, iria a Espanya, for example, byddwn ni'n mynd i Barcelona,
os mae gennym ni digon o amser, digon o arian neu rhywbeth fel na. So mae'n yr amodol, conditional tense. Iawn? Okay. Un peth arall i meddwl am yw los preposiciones, prepositions yn Saesneg. So, dim ots pa amser chi'n defnyddio, so'r amser gorffennol, presennol, neu y dyfodol, mae rhaid i chi defnyddio rhain. So, per ejemplo, a, so voy a Madrid, dwi'n mynd i Madrid, va a la playa, mae hi'n mynd i'r traeth, van al pueblo, mae nhw'n mynd i'r dre. Byddai'n siarad mwy am al en un momento mewn funed, okay? So yma, dwi'n mynd, mae fe neu mae hi'n mynd, mae nhw'n neu rydych chi'n mynd, okay? En wedyn, so fui en coche, es I mewn car, fuimos en avion, aethon ni mewn awyren, so teithio, a wedyn de, so mae 3 fath o prepositions yma. So, per ejemplo, iré de vacaciones, byddai'n mynd ar wyliau, neu irá, bydd e'n mynd de compras, siopa, en el centro, yn y dre, yn canol y dre. So cofiwch I meddwl am pa preposition bydd rhaid I chi defnyddio, mae'n dibynnu ar y brawddeg. A wedyn, jyst I esbonio tipyn bach mwy am al pueblo, so gyda y preposition a, os mae'n dilyn gan el, chi ddim yn gallu dweud al, yn lle bydd rhaid I chi dweud al. So, los niños van al colegio, porque es el colegio, ond ni ddim yn gallu dweud al. Ac mae'n yr un peth am de, ni ddim yn gallu dweud del, so yn lle byddwn ni'n dweud del. So, ellas vienen del gimnasio, o'r gym. Iawn? So, cofiwch hynny. So, gyda'r berf ir, mynd, ni'n gallu defnyddio fe mewn amrywiaeth o thema. So, dyma rhestr o'r thema, fel chi'n gwybod. A os chi'n edrych at y themau, byddwch chi'n gweld bod mae'n bosib I defnyddio y berf ir mewn pob un o'r thema yma. So, os chi'n siarad â personoliaeth, relationships gyda bobl, chi'n gallu dweud boi a casa de mi amiga, dwi'n mynd i'r tŷ fy ffrind, so chi'n gallu siarad am hynny. Technoleg, voy a utilizar mi ordenador para estudiar, dwi'n mynd I defnyddio fy cyfrifiadur mwyn astudio. So, chi'n gallu meddwl, os chi'n mynd trwy y thema, byddwch chi'n gweld bod mae'n bosib I defnyddio ir mynd am hob thema yma. Okay? So mae hynny yw y TGAU nawr, ond hefyd, os ni'n meddwl am y TGAU newydd sy'n mynd I dechrau mis Medi yma amlaen, mae themau yw iaith ar gyfer hamdden a llesiant, iaith ar gyfer teithio, iaith ar gyfer astudio a gweithio. Ac unwaith eto, mae mynd I fod yn defnyddiol a bwysig ym mhob thema yma hefyd yn y TGAU newydd. Iawn? So, yn Espanol, es un verbo muy útil para todos los temas. ¿Sí? Okay. Enghreifftiau nawr, por ejemplo. Voy al gimnasio con mi hermano, pa amser a pa thema. So, pa amser yw e? Mae voy al gimnasio yw yr amser presennol, el presente. Pa thema, voy al gimnasio con mi hermano, es iechyd a ffitroedd, efallai, neu hamdden. A wedyn, fuimos a España el año pasado. Pa amser, el año pasado, blwyddyn diwethaf, yw y gorffennol. Pa thema, teithio, gwyliau.
So, dyma 2 eto. Él siempre va en autobús. So, pa amser yw yw yr amser presennol eto. Pa thema, mae'n gallu fod yn ysgol, neu teithio. Mañana comeré muchas verduras. Pa amser mañana yw yfory, felly yr amser dyfodol. Pa thema, comeré muchas verduras, so bwyd neu unwaith eto mae'n gallu fod yn iechyd a ffitroedd, mae'n dibynnu. Ac yr un olaf, fuiste al supermercado ayer, yn cwestiwn es ti i'r archfarchnad ddoe, pa amser yw yr amser gorffennol, a pa thema, unwaith eto mae'n gallu fod yn bwyd, mae'n gallu fod yn hamdden a diwyllian, mae'n gallu fod yn efallu teithio. So fel chi'n gallu gweld, rydyn ni'n gallu defnyddio y berf mewn amrywiaeth o amserau a amrywiaeth o thema hefyd. Ac unwaith eto bydd e'n defnyddio yn yr arholiad gwrando, siarad, darllen ac ysgrifennu. Escuchar, hablar, leer y escribir. Por lo tanto, es un verbo muy importante y útil que se puede utilizar en diversas situaciones, temas y tiempos. Fel ni'n gallu gweld, a fel dwi wedi dweud, mae'n berf bwysig a defnyddiol, a ni'n gallu defnyddio fe mewn amrywiaeth o sefylloedd, themau a amserau. Por ejemplo, voy a la escuela todos los días, fuimos al cine ayer, y será famoso en el futuro. So dwi'n mynd i'r ysgol bob dydd, aethon ni i'r cinema ddoe, a bydd e'n enwog yn y dyfodol. Ok, un consejo, tienes que aprenderlo, practicarlo, usarlo regularmente. So, tipyn bach o cyngor, advice yw, bydd rhaid i chi dysgu fe, ymarfer fe a defnyddio fe yn aml, fel byddwch chi'n fod yn mwy hyderus i defnyddio fe yn dda, yn gywir yn yr arholiad llafar ac ysgrifennu, ond hefyd deall fe yn yr arholiad darllen a gwrando hefyd. So cwestiwn, ¿qué estás esperando? Am beth wyt ti'n aros? Okay, dechrau nawr. Felly dyma fe, so gobeithio mae fe wedi bod yn defnyddiol, pob lwc am yr arholiadau, buena suerte, a welwch chi tro nesaf. Adios!